Kuku Raadios välja öeldud seisukohad ei pea ühtima Kuku Raadio seisukohtadega. Keskpäevatund. Ossi lolli, kes ei kardaks kolli, kui on kolli raha maitse suust. Raha mängib elus põhirolli, raha see on ja armastus. Ossi lolli, kes ei kardaks kolli, kui on kolli raha maitse suust. Raha mängib elus põhirolli, raha see on ja armastus. Kõrged mõttes ja puhannega pole ilu ilma rahata. Süüjab magas sarve vahet süga, ega elud muud ei taha. Raha võim on sul ja igavene, elu lühikene raha pikk. Kell on vähe või on natukene, sellel puudu välge, sellel puudu välge tulevik. Kommista Taliman, Talimi banaana. Uudiseid koduvabariigist. Tere, siin Keskpäevatund ja Kuku Raadio Tallinna otsestuudios Viktoria Ladõnska ja Kubits, Ainar Ruussaar ja Priit Hõbemägi ja esinesid meile toredad näitlejad ja lauljad ja see lugu on pärit peatselt oma juubelit tähistava Olav Ehala repertuaarist Nukitsamehe filmist ja tõepoolest, mida rahaga ei aitaks korda ajada. On olnud hämmastav nädal. Valitsuskommunikatsioon on meile pikka aega sisendanud, et raha riigieelarves pole ja midagi teha ei saa, aga korraga selgus, et peaaegu ligi 800 miljonit eurot on isegi üle ja seda saab kasutada erinevateks headeks asjadeks, näiteks mitmesuguseid makse alanduda, mis on juba kehtima pandud või veel isegi pole kehtima pandud. Jah, Tööandjate Keskliidu tegevjuht Ando Sutter küll on väga kriitiline selle peaministri mainitud ja paljude valitsuse liikmete poolt mainitud 800 miljonist eurost ülejäägist ja Ando Sutter väidab, et 600 miljonit sellest muide on eelmise aasta raha, mis on kasutamata jäänud üle kantud. Nii et tegelikult raha on raha, aga see ei ole päris see raha, millest võib-olla räägitakse ja tõepoolest maksulaekumine on ka parem, aga midagi ei ole teha. Eelarve on 400 miljoni euroga defitsiidis. Nii on. Mulle tundub, et me hakkame tasapisi aru saama, et valimised on kohe ukse ees ja sellepärast ehk siis need sõnumid ka kommunikatiivselt muutuvad. Teine asi on hoopis probleemsem see, et tavainimene, kui ta saab uudised lahti ja siis saab oma esimest hommikust portsiooni nagu ühes variandis õhtuks kõik need uudised justkui muutuvad, siis ega siin nalja ei ole, sellepärast et sa pead ka kuidagi oma elu ehitama ja siis kuidagi sa pead mingisugustest prognoosidest ka lähtuma ja see tähendab, et tegelikult mitte ainult eelarvet see ei puuduta, vaid kogu see kommunikatsioon, mida me nägime selle nädala jooksul, oligi hästi segane, et see puudutab mitte ainult seda, et kas tulumaksu tõusu ärajätmine toimub või ei toimu, kas siis automaksu kaotamist me ootame või ei oota, kuigi see oli nii põhimõtteline küsimus eelmise aasta jooksul, vaid ka näiteks statistikaandmed ja siis Statistikaameti poolt välja käidud numbrid, mis puudutasid keskmist palkanumbrit ja kõik see ega see kindlustunnet ei anna juurde, sellepärast, et sa ei tea tõepoolest, et kuidas siis, milliste uudistega esmaspäev tuleb. Ja, see on väga õige, millele sa tähelepanu juhtisid. Et nüüd, ega me ei oska ju siin öelda seda, et kas, kui Kristiina Kallas, kui ta ütles, et võib-olla kaalutakse siis ka automaksu ärajätmist, või on ka selline teooria, mis ütleb, et see idee tuli Reformierakonnast, aga lihtsalt Kristiina Kallas üritas esimesena sellise uudise välja tuua, mis võiks inimestele meeldida ja ütled selle esimesena välja, aga see ei olegi tähtis. Ütleme, see on üks lause. Valitsusminister ütleb, et võib-olla automaks pööratakse tagasi. Aga kas valitsuse minister nüüd mõtleb selle oma lause tegelikele tagajärgedele? Nii et kui me hakkame vaatama, milliseid tagajärgi see lause annab, see on hoopis teine asi. Väga paljud inimesed, kuuldes seda lauset, hakkavad mõtlema, okei, aga kui automaks
võib-olla tühistatakse või pööratakse tagasi, äkki ma siis sellel aastal ei ostagi üldse autot. Äkki ma sõidan selle oma autoga veel aasta ja hakkan seda siis tegema. Samal ajal siis jätab ta mingisuguse auto ostmata, inimesed, võib-olla neid inimesi on rohkem, võib-olla sadu, ma ei tea, kas tuhandeid on. Automüüjatel on ladudes sadu autosid, mis seisavad sealt sellepärast, terve selle automaksu nii-öelda kammajaa pärast, mis eelmine aasta toimus, on autode müük on takerdunud, neil seisavad eelmise hooaja autod, mida ei ole maha müüdud. Nüüd tekib uus olukord, inimesed hakkavad ootama, kas automaks tõesti kaob ära, lükkame selle edasi ja võib-olla järgmine aasta ostame. Siis on automüüjatel 2 aastat vanad autod laos ootamas. No see ei ole võib-olla nii dramaatiline, aga tegelikult see, millele ma tahan tähelepanu juhtida, et üks lause, mida ütleb valitsuse minister, võib tekitada, väga paneb inimesed mõtlema, see suunab nende majanduslikku käitumist ja tekitab probleeme antud juhul kindlasti neile, kes autosid müüvad. Ja selles mõttes ei maksa loopida selliseid lauseid valitsuse tasemelt, et võib-olla me teeme seda, võib-olla me teeme teist, sellepärast et inimesed kogu aeg kuulavad ja hakkavad kohe tegema oma majanduslikke otsuseid, mis mõjutavad kogu majandust ja seega ka maksude laekumist. Sa mõtled äriloogikast lähtudes, aga kui nüüd mõelda natukene poliitiliselt, ehk siis valitsus on olnud keerulises olukorras üsna tublisti mitu aastat. Neil ei olnud suurt midagi jagada ja nüüd siis tulevad valimised ja nemad hookus-pookus on leidnud raha ja siis seda raha justkui on vaja suunata ja poliitika eelkõige mõtleb, et kus oli see kriitiline punkt, mida inimesed eelkõige tahtsid, mida inimesed palusid, mida ka igasugused analüütikasaated on rõhutanud. See tähendab, et nagu sinna on vaja pöörata tähelepanu ja ilmselt ka suunata raha ja sellepärast oli see positiivne toon ja sellepärast oli ka välja käidud automaks, sest et me tuletan meelde, et veel paar kuud tagasi meil olid laual tuhandetes numbrid, kui inimesed jätsid lihtsalt automaksu maksmata. Ja see sõnum oli pigem suunatud sinna, ma usun, et head inimesed, mõistame teie mured, ei tea, miks te täpselt ei maksnud, võib-olla teil raha ei ole, võib-olla puht protestiks, aga mõistame, saame aru ja hakkame arutlema. Ehk siis ma arvan, et siin eelkõige oli siis võib-olla pisut naiivne, aga võib-olla ka poliitiliselt pragmaatiline käik, et kus kohas on eriti kitsas, sinna ma suunan oma tähelepanu ja sinna ma suunan ka oma rahalist võimalust. Jah, vot see automaks on muutunud üheks valimisteemaks, ehkki ta ei puuduta kohalikke omavalitsusi ju otseselt, aga puudutab väga paljusid inimesi, enamus inimesi, kes elab nendes omavalitsustes ja omab autot ja loomulikult Priit, sa mainisid seda, et automaksu idee kaotada see või muuta seda või teha soodustusi lapsega peredele ja nii edasi, et see on kohutavalt segane ja see ei ole segane ainult inimeste jaoks, vaid see on jah, tõesti ka automüügi ettevõtete jaoks, aga ma saan aru, et juba neljapäeval tuleb parlamendis erakorraline istung, mille opositsioon palus kokku kutsuda just nimelt automaksu tühistamise teemal siis, et huvitav on siis vaadata, kas tänase valitsusliidu parlamendisaadikud osalevad sellel istungil ja kuidas nad hääletavad, ehk siis kui ei osale, siis puudumine parlamendi istungit peab olema põhjendatud. 13 Eesti 200 ja 37 Reformierakonna saadikud peavad siis kuidagi põhjendama, kui nad ei puudu. Ilmselt nad seda teha ei saa. Nad saavad siis olla saalis ja kuna hääletamine on südametunnistuse asi, vähemalt niimoodi meile mõlemad saatekaaslased muigavad. Victoria jõuab meile seletada seda asja. Aga hääletamine on südametunnistuse asi, siis saab näha, kas nad hääletavad või ei hääleta. Räägi meile südametunnistuse asjast. Ei, võib ka südametunnistuse järgi, aga sellega võib sinu poliitiline karjäär ka lõppeda. Et ma tulen tagasi sellele, et tegelikult neid segaseid signaale oli tohutus koguses tõepoolest selle nädala jooksul ja see, millele viidab, see sisuliselt ütleb meile seda, et valitsuses on, võib-olla mitte päris paanika, aga siiski tuju on halb, sest et on vaja midagi pakkuda inimestele, eriti enne valimisi, et nad kas või natukene oleksid valitsuse usku. Ja siit tulevad ka need nii-öelda, et
aasta otsa rääkisime ühest asjast, aga nüüd hakkame järsult rääkima hoopis teistmoodi samast asjast. Ja sellepärast tekivad ka pinged ja mina uudistest, ma ei tea, kuidas seal kõik sees paistab, aga uudistest ma suudan välja lugeda, et näiteks on paanika moodi asi juba Reformierakonnas, sellepärast et kui peaminister ütleb oma sõnumis pigem positiivsed ja siis inimestele pööratud sõnumit, et nagu kohe hakkame siis rääkima sellest, et tulumaksu tõusu ära jätta või siis automaksu kaotada, siis tema ministrid ja tema erakonna endised ministrid kõik hakkavad rõhutama hoopis vastupidist ja hakkavad vaidlema. See on väga ebameeldiv märk sellest, et tegelikult erakonna sees on teatud pinged. Ja muidugi on pinged ja pinged on sellepärast, et Reformierakonna toetus ei ole kunagi olnud nii madal ja oleme sellest rääkinud nädalaid ja see toetus ei ole muutunud, aga tegelikult endised väga tugevad Reformierakonna juhid, Andrus Ansip ja ka Siim Kallas on ju erakonna tegevust kritiseerinud ja Siim Kallas avaldas minu meelest väga tähelepanuväärse kommentaari ajakirjanduses lõppenud nädalal ja ta viitas küll sellele perioodile, mis võib-olla paljude jaoks on meelest läinud, aga tõepoolest, kui me kroonile üle läksime, siis selleks, et Eesti kroon käibele võtta ja Saksa margaga siduda, selleks olid teatud tingimused. Meil olid madalad maksud, meil pidi olema väike välisvõlg, eelarve pidi olema tasakaalus ja ettevõtlusvabadust mõõdeti ka. Ja need karmid raamid tegelikult tookord toimisid ja Eesti tõepoolest võttis kasutusele krooni, mis oli seotud Saksa margaga. Nii et tegelikult ajad olid rasked ja praegu elame kokkuvõttes ju palju paremini kui tookord. Aga Eesti riik sai toona sellega hakkama. Ja see oli tegelikult üks asi, millele Siim Kallas viitas ja mida tõepoolest tasub nagu meenutada. Sa siis mainisid kahte inimest, Kallast ja Ansipit ja minu arvates Ansip just vastupidi toetas pigem Michalit ja siis nad proovivad otsida, et kus on see kurja juur, nii nimetatud poliitiline kurja juur ja see kurja juur on nagu alati on EKREIKES kuskil Ratase valitsemises. Ansip ikkagi viitas ka sellele, et riigi kulud on kasvanud ja kasvavad. Võib-olla ja Kaja Kallasele ka nagu on natukene nagu sinna kriitikat visatud ka, aga siiski mulle tundub, et see Reformierakonna proov otsustada või näidata, kes on süüdi, on natukene koomiliseks muutumas, sest et nagu igas teises intervjuus nad ütlevad, et sotsid on süüdi. Tegelikult sotse enam nagu ammu valitsuses ei ole, aga endiselt see retoorika, mida Reformierakond kasutab, et nagu Läänemets on süüdi, et see maks on tulnud nende pärast ja ka see maks on tulnud nende pärast ja see oli sotside tahe. See mulle tundub, et natukene soovmõtlemine, poliitiline soovmõtlemine. Küll need valijad mäletavad, mis tookord oli, aga samas suhteliselt pika perioodi pärast öelda uuesti välja, kes toona oli selle poolt või selle vastu, see ei ole absoluutselt põhjendatud. Minul on mure see nende mitmesuguste arvandmete pärast, mille põhjal või baasil siis meie majanduslikku tulevikku või meie seda praegust eluolu üldse hinnatakse, et seesama jutt siis üleöö tekkinud jutt sellest, kuidas on siin 800 või 400 või 600 või ma ei tea, kui palju, mitusada miljonit eurot siis kuidagi leiti siis eelarvest, erinevad siis versioonid, kus kohas see raha oli, miks seda varem ei nähtud. See, et taolised asjad juhtuvad nagu ülepäeva on väga kummalised, et Eestil on ju mitmesugused majandusprognoose, on siis Rahandusministeeriumi prognoos siis majandusliku olukorra kohta ja muuhulgas siis üsna tugevasti räägitakse seda, et selles kevadises majandusprognoosis olid olulised arvutusvead, mis siis tõid endaga kaasa muuhulgas ka selle, et sügisene majandusprognoos oli hoopis toredam ja leebem. Ja kui me siia kõrvale, see jutt käib ringi, informeeritud inimeste hulgas, seda ei ole veel ümber lükatud, ei ole ka raudkindlalt tõestatud, aga kui me paneme siia kõrvale siis selle, kuidas Statistikaamet avaldas andmed Eesti keskmise palga kohta, kus
keskmine palk oli siis tõusnud inimesed kukkusid tooli pealt maha ikka seda hüppeliselt peaaegu palju see oli 13 või 20%, ühesõnaga tohutu hüppe teinud ja ma mõtlen ikka, et kujutad ette Statistikaamet, seal on inimesed kindlasti kõrgema statistilise haridusega ja matemaatikuid ja väga palju igasugust tarkvara ja arvuteid, et kuidas siis see viimane nii-öelda väravavaht või see gatekeeper, mis tal siis nagu juhtus, et siis istub seal inimene, kes peab välja saatma selle teate, keskmine palk on tõusnud niimoodi metsiku hüppega, ühesõnaga vajutab nuppu ja saadab kõigile laiali. Ja mitte midagi ei kripelda. Ja mitte midagi ei kripelda ja järgmisel päeval siis ametijuht ütleb, et no nii, et ma väga vabandan, võtan isikliku vabanduse ja siis räägib umbes sellist juttu, et me oleme siin ikka koondanud kõvasti inimesi ja me oleme siin automatiseerinud seda bürokraatiat ja ega ei saa nagu vältida. No vabandage, nii ei saa ju riiki pidada, see on ju see on Euroopa Liidu liige, see on iseseisev riik, millel on oma majandus ja nii edasi ja Statistikaamet on niivõrd oluline lüli siis kogu selles mängus, kuidas me aru saame, kuidas meil päriselt läheb. Ja kui seal toimuvad sellised asjad, no ma saan aru, et kuigi Terviseameti juht siis nii-öelda võttis vastutuse ja astus tagasi, siis Statistikaameti juht võttis küll vastutuse, aga jääb oma kohale, siiski tekitab see minus väga suurt kõhklust selles, et kuidas ikkagi on Eestis võimalik, et sellised asjad juhtuvad ja kuidas on võimalik statistikat painutada niivõrd hoogsalt ühe nädala sees paremale või vasakule poole, ma lihtsalt ei saa aru sellest. Ja ega mina ka täpselt ei saa aru, kus see viga tekkis, aga tegelikult me jõuame ikkagi taas selleni, mis on meie riigi iga-aastane üks tähtsamaid seadusi, mida praegu valitsus arutab, see on riigieelarve seadus. Riigieelarve seadus järgmiseks aastaks ja riigieelarve strateegia järgmiseks 4 aastaks ja riigikontrolör Janar Holm on juba aastaid viidanud sellele, et suurt mitte midagi selle sama riigieelarve koostamisel, mille aluseks on ka majandusprognoosid, olgu see siis Rahandusministeerium või Eesti Pank, et mitte midagi põhimõttelist ja suurt ei ole muutunud ja kordan üle, millele riigikontrolör kogu aeg viitab. Eelarve on kunstlik, ebapraktiline ja riigi rahakotis selge pildi saamine on keeruline. Ja see, Viktoria, millele sa viitasid, et hommikul loed ühtesid uudisid ja õhtul teisi, see on reaalsus. See ei ole reaalsus ainult meediatarbijate jaoks, vaid see on reaalsus ka ajakirjanike jaoks, kes peavad seda kuidagi tegema. Ehk siis tegelikult riigikontrolöri viide on ka sellele, et täna on võimalik riigieelarvet tagantjärgi muuta, ehk siis kui kusagilt paigutatakse raha ühelt realt teisele, siis saab seda parlamendis vastu võetud seadust tegelikult päris suurtes piirides muuta, mis ei ole väga hea ja mulle jäi silma see sama Kliimaministeeriumi näide, eks ole, mis ka jõudis ajakirjandusele, et ettevõtluse innovatsiooni sihtasutuse kaudu jaotavate maapiirkondade elukondliku kinnisvara toetuste eelarvest 500 000 eurot läks tööjõukulude eelarve puudujäägi katteks, ehk siis 500 000 eurot riigieelarve mõistes. Mitte väga suur raha, aga tegelikult ikka väga suur raha, mida saab lihtsalt ümber paigutada. Võib-olla see oli õige, aga kas see peaks niimoodi toimuma? See on see, millele riigikontrolör tegelikult on ka viidanud. Priit, ma olen sinuga absoluutselt nõus, et ma ka panin tähele seda Statistikaameti juhi intervjuud ja siis seda sõna, et ma vastutan, seda lauset, et ma võtan vastutuse. Ja siis lõppkokkuvõttes ka minu peas tekkis küsimus, et mis vastutus lõplikult siis tema jaoks tähendab. Ja samamoodi tekkis paralleel minu peas, et kuidas siis oli siis Tervisekassa juhiga ja Statistikaametiga need asjad nii ühe puhul kui ka teise puhul võib nagu märgata vigu, aga ilmselt Statistikaameti juhile veel vedas, et Indrek Kiisler ei helistanud veel temale siis palvega anda empaatilist intervjuud ja siis võib-olla pärast seda intervjuud asjad hakkaksid teistmoodi nagu siis lahendust leidma. Samas puhtpoliitiliselt ma saan aru, et miks siis esimese juhtumi puhul oli niimoodi asjad läinud ja teise puhul ilmselt niimoodi ei lähe, sellepärast et Tervisekassa juhi puhul oli suur roht, et see mull läheb suuremaks ja siis selles poliitilises mullis järgmine lüli oli juba minister Joller,
et juhul, kui seda poliitiliselt mitte ära lõigata koheselt, siis järgmisena hakkab vastutust kandma juba minister ja siis edasi seal juhtkonnas nõukogus ikkagi istub ka rahandusminister, ehk siis teoreetiliselt võiks veelgi suuremaks minna kuni peaministrini välja, juhul kui ei võta koheselt mingisugust selget positsiooni ja sellepärast ilmselt ka peaminister kohe reageeris oma Facebookis ja oma postitusega ja nõudis ja andis teada, mida ta asjadest arvab. Siin on natukene teine asi, sellepärast, et see nagu mängib natukene ka leevendab, ütleme nii, seda nädalat, mis oligi absoluutselt rekordiline segaste uudiste poolt. Ja selle kohta ma tahaks öelda veel seda, et jah, et see oli 13,8% suurem oli siis see keskmine palk, siis Statistikaamet ütleb seda, et see oli automatiseeritud andmetöötlus ja seal tekkisid siis tekkisid andmetöötluses mingisugused vead ja et me siis ütles Statistikaameti juht, et me peame sisse viima täiendavad kontrollitud automatiseeritud andmetöötlusprotsesse ja ja vaatame üle avaldamise tervikuna, aga minu küsimus on nagu pigem teistsugune, et hea, kuna see viga oli nii suur, 13,8%, et see nagu torkas ju silma, väga hea, et silma torkas ja pangad ju vaatavad ka. Aga kui viga on 3,7%, aga kui viga on 1,8%, kui viga on 0,9%, keegi ei hakka seda üle arvutama. Ja see on nagu põhimõtteline küsimus, et kuidas me saame Statistikaameti andmeid usaldada, kui neil juhtuvad sellised asjad. Ma saan aru, et need juhtuvad ja see on niisugune nurjatu küsimus, mida ma küsin. Aga iga kord, kui ma nüüd järgmine kord seda need numbrid vaatan, mõtlen, et aga äkki seal on 1,7% midagi valesti. Ja kuidas mind nagu veenda siis selles, et andmed on kõik õiged, et jälle pole seal midagi. No ja see kujundab ju väga suurt pilti tegelikult, need statistika andmed on ju aluseks ka kogu statistikale Euroopa Liidus. Me oleme ühe sellise asja juba äsja läbi käinud paar nädalat tagasi, kus valesti arvutatud siis majandusprognoosid avaldasid mõju eelarvele, eelarvesse planeeritud summadele ja nii edasi. See oli ju paar nädalat tagasi alles. Aga see vaata, kui palju rõõmu see pakkab poliitikutele enne valimisi ja nad rõõmustavad lausa nii suurelt, et seda saab pealkirjaks panna ja siis pealkiri siis tekitab absoluutselt nagu meemide rekordid. Just, hurraa, meie inflatsioon on küll 5,5%, aga see ilmselt ei kasva. Ja raha on meil... Mina ei tsiteeriks ja siin hoopis teine küsimus, me enne eetrit siin ka rääkisime, et küll siin on mõtlemisainet, et mida pidi tegema ja mida ei pidanud tegema. Mina näen siin lihtsalt sellist võib-olla võimalikku poliitilist prognoosi, et järgmine kord poliitik võib-olla ei ole enam nii avameelne. No ütleme nii, et asi pole avameelsuses, ega see, kui sa ütled, et meil on raha nagu ratsahobus ja seda samust, et ega siis see ei ole avameelsus, vaid see on kõnekäänd, idioom, see on keelekasutus. Nagu ütles Graf de Buffon, ütles stiil, see on inimene. Ehk kui inimene väljendab ennast väga isikupäraselt, siis see on tema isiksuse üks osa. Ja nüüd, kui üks minister ütleb, et meil on raha on meil nüüd, ma ei taha seda sõna, eks ole, korrata. Ta väljendas rõõmu. Aga veidi aega tagasi andis ta intervjuu ühele stand-up koomikule, kes muuhulgas küsis tema käest, et kui palju on 8x4 ja selle peale vastas minister Kristina Kallas, et ma ei tea. Ma saan aru, et see tsitaat läks edasi, aga tema esimene vastus oli ma ei tea ja see meem iseenesest on jõudnud juba, ma eile nägin, jõudnud Hispaania televisiooni naljasaatesse, kus räägitakse seal Minister Education Estonia ja siis näidatakse Kristina Kallast, kes ütleb, et ta ei tea, kui palju on 8x4, väga piinlik. Ühesõnaga, Kristina Kallaselt tasub tõsiselt vaadata, et ärge tehke nalja, kui see väga hästi välja ei tule. Ja siinkohal väike paus.